Lidolobha lelakhiwe entsabeni lephakeme lingeke lisithele. Kute umuntfu lokhanyisa sibane bese usibeka ngephansi kwesitsha, kodvwa usibeka endzaweni yaso kuze sikhanyisele wonke umuntfu losendlini. Kanjalo-ke akukhanye kukhanya kwenu embikwebantfu, kuze babone lokulungile lenikwentako bese bavumisa uYihlo losezulwini. Amen. Ugcine kubani ma? Ugcine ugcine ku-17. Ningacabangi kutsi ngitele kutewuchitsa umtsetfo netimfundziso tebaprofethi. Angiketeli kutewuchitsa kodvwa ngitele kutewugcwalisa. Ngicinisile ngitsi kini. Chubeka 19. Ngicinisile ngitsi kini kuyawudzimate kwendlule lizulu nemhlaba seloku kute ngisho nalelincane nje licashatana letawususwa emtsetfweni kuze kufezeke konke. Ngako-ke lowo lowephula munye kule miyalo lemincanyane aphindze afundzise labanye kanjalo uyakuba ngulomncane embusweni welizulu kepha loyigcinako ayifundzise lowo kuyawutsiwa mkhulu embusweni welizulu. Liphilile Nkosi livi lakho namhla emini sesifikile kule ndzawo. Siyabonga Nkosi ematfuba losipha wona Nkosi imihla nangemihla. Nanyalo Nkosi sesihlangene la sibandla lakho Nkosi. Siyakumema Nkosi asikwati Nkosi kwenta lutfo uma ungekho wena. Ngena nasi Nkosi lenyalo kulelo hora leli. Usatawukhuluma Nkosi ngendlela lofuna ukukhuluma ngayo. Wetfu Nkosi kulalela wena. sente njengoba kufuna wena uNkulunkulu wetfu live lakho Nkosi nalehla la sithandazela Nkosi ukuthi lithole Nkosi hlaba Nkosi lovundzile lokunhlitiyo tetfu nalehla Nkosi lithole indzawo uNkulunkulu wethu bese liyasakha liyasishintsha liyasiguqula lebe sikunikwa kona Nkosi itolo bese Nkosi sesiyashintsha kuko sesiba Nkosi umhlaba lomusha lovundzile Nkosi lotawumilisa Nkosi titselo nako konke Nkosi lokudzingwa ngumuntu netilwane uNkulunkulu wethu siyabonga ke Nkosi chubeka nathi nanyalo uNkulunkulu wethu siphe amandla kule ngcondvo tethu sitha Nkosi singayithathi indzawo kule mzuzwana le sifuna wena wedwa uva wena wedwa hayi Nkosi lenye liphimbo egameni lika Jesu in Jesus name amen siyabonga ke bazalwane eh kuhamba ze sifike la lana sithola Jesu la haleluya ufundisa abafundi bakhe eh haleluya ufundisa abafundi bakhe entsabeni haleluya lizwi lelivi nawe ulifunza lonke nje leli Jesu nakathunyelwa eta lamhlabeni eh bekahlale ahamba alandzelwa bafundi bakhe haleluya alandzelwa bafundi bakhe bese sekuba naye tiquku kude bantfu lebetisolo nato tihamba timlandzela setivile emandla aJesu setivile imimangaliso yaJesu ukuthi hawu ukhona umuntu longavula emehlo emphumphuthe lesolo yatalwa bese seyiyachubeka seiyabona haleluya sebayasukuma ke bantu sebayalandzela ngalokuthi nabo bafuna ukuthi bayophila noma ke bayophishwa amen amen bayophulukiswa ngifuna kusho kanjalo kuleto timo kumbe leto lebeti bavelele haleluya ngakho ke Jesu bekahlale analomkhambathi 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 Lisikele livi eh ngalelinye ke lemalanga sahleli entsabeni eh so uyabapita ke labafundi bakhe so uyabafundzisa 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 haleluya haleluya sitfola ke lana kulo Mateyu 5 lo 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 uthi hey lalelani la Nibusisiwe. Amen. Amen. Nibusisiwe nabanitfuka. Haleluya. Haleluya. Ngicela uyakufundzela akufundzele nje sitoshaptela masinyane lo 10. Babusisiwe labatingelwa bahlushwe ngenxa yekulunga ngobe umbuso welizulu wabo. Nibusisiwe nabanitingela banihlupha ngoba lo mbuso wezulu ngewenu haleluya utshela labafundi bakhe uhleti nabo lapha entsabeni wazi ukuthi sobafundisile ngako konke lokufuna bakwente emhlabeni uthi ningibonile ngosimine ngifike la ngakhanza kunje bangiphanyeke esiphambanweni ngafa ngafela nina mina ngingaboni. Haleluya. Haleluya. Wabafundzisa konke uthi nyalo philani na impilo naye ningasayiphili impilo yayitolo impilo yaseGibhithe senifuneka nyalo niphile naye impilo naye haleluya haleluya ungathi ke badideka lengqondo badibuta ukuthi thina sitawuwenta kanjani ngoba kunetingcinamba letiningi la ngaphandle letinye teletingozi nawutenta bakubuke kabi eveni bakubuke kabi nasemangweni haleluya haleluya ngoba Jesu lizwe live lenkosi uyakhona kuhlola umuntu ingqondo yakhe nenhlitiyo yakhe nako nemizindlo yakhe ukhona kuhlola ngisho emathambo ngisho nemithambo haleluya basangene ke badidekile lapha uthi nibusisiwe banitingela banihlupha ngenxa yeligama lami haleluya uthi nibusisiwe kujabuleleni lokho haleluya haleluya njengoba sekuthi ikhathi tekugcina nje leti siyabona kuyenteka timphawu tabhalwa la ukuthi ngetikhathi tekugcina kutawenteka 1 2 3 4 haleluya haleluya libandla ke la Kristu liyahlushwa kakhulu letikhathi leto haleluya la sekuthi ikhathi tekugcina khona abantu la ngaphandle baseveni bafuna kufanwane kube into yinye yonke nangabe siye ekubhujiseni kwanguna phakade lonke ngisho nelibandla ekhasi nalo lihambe lekubhujiseni kwanguna phakade haleluya kepha uma likhwesha kule ndlela leti ekubhujiseni kwanguna phakade lona libuya lihamba ngenthando yaJesu lihamba ngenthando yebuKristu bayakwata abantu la ngaphandle bayancifa babeke emabala haleluya kangangoba la ngaze kufike la ungabata khona nawe ukuthi hey kuze ngikhone nami kuphila nalabantu lengephandle eveni kuze ngikhone kumbe emangweni kuze semsebentini angihoqise inhloko nami ngivume nje nabo kanye sifanane haleluya uthi ke Jesu lana hey lalela lana nibusisiwe abantu abanihlupha banitingele banithuke bente konke labangakwenza ngenxa yeligama lami ngoba umbuso wezulu ungewena amen haleluya losho noma kwenteka tonke letinto kuletikhathi tekugcina leti ungapheli mandla faka amandla kakhulu uthathe isibusiso sakho haleluya qhubeka ba nibusisiwe nabanetfuka banitingele banihluphe bakhulume konke lokubi ngani banicalele emanga ngani njengoba nje kunjalo nje haleluya bayantingela bayanihlupha baniqalele emanga haleluya haleluya nibusisiwe haleluya kwakho akusiko ukuphinzilitana nabo uthi unemanga ungikhathe kuphi kwendeke akusiko konke lokho wena uthatha isibusiso sakho kuphela haleluya qhubeka 12 Jabulani nitfokote ngobe umvuzo wenu mkhulu ezulwini ngobe nebaprofethi labanemvulela babatingela babahlupha kanjalo nebaprofethi lesibalandzelako haleluya yaqala kubo lendzaba ayicali kini namuhla haleluya nabo bebabatingela babahlupha babashaya bababopha babafaka ekhathi ejele haleluya haleluya nathi kanjalo namuhla haleluya nangabe nje wena ufuna sibusiso tintfo tichume ekhaya lakho tintfo tichume ekhaya kini haleluya ube inhloko emhlabeni noma ke eveni noma ke ekhaya kini noma emangweni ungabi ngumsila ufuna ukuthi uthathe tonke letibusiso leti lebatshela ngato ukuthi lo ungulokhu wena ungulokhu ufike la khona ushaywa ufike la khona uboshwa ufike la khona kwentiwa tonke letintfo haleluya wena thatha letibusiso takho haleluya uthathe letibusiso takho haleluya haleluya ungamelani nato letibusiso ungaphikisi ungalandvuli ungababudi ungentini thatha letibusiso kuphela haleluya sekufike khona nyalo la sikhathi libandla sekufuna sale lithathe tibusiso haleluya ngiyothi ngihleti ngedvana ngibute uthi kephana ngoba live lenkosi kathi laqala kushunyayelwa nami ngingakatala nekutalwa ngathi kwekutelwe kobani ngathi before Christ nini so lokushunyayelwa lona haleluya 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 yini ungazi ukuthi sekufike la khona sekufanele lingasashunyayelwa kepha sale kwenta kwentiwa ngoba sekude longalali haleluya sekude longalali sekufuna kusale senta manje sale sithatha nathi busiso nyana sale sithatha nathi busiso nyana Sesikhathi sekuthi nje ungathi hey phenduka ngoba umbuso wezulu usondzele. Phenduka hey sekwebha kadzeni kude longakwati ngisho naba labancane naka bayakwati. Haleluya. Kepha sekufuneka lo msebenzi nyalo. Haleluya. Amen. Haleluya. Sekufuneka lo msebenzi. Uthi ke Jesu lana nakahleti nalabantu futhi bakhe lapha entsabeni. Hey nibusisiwe. Natonke into tawenteka kini noma ngabe kwenteka kuphi senibusisiwe wazi ukuthi sowengcile yabe kabafundisa khona ayebabita ahamba nabo enyukela nabo ethabeni ababita batshela lokwa nalokwa wengcile kuloko sobonile ukuthi ngibafundisile ngibatshele konke ba but nyalo sekufuna ngibanitshele step 2 ukuthi seyini batawudibana nako nyalo ngoba sesengcile lapha ku step 1 haleluya nyalo njengoba sedlulile lapha ngidibana nabo ngidibana nabo ngidibana nabo endleleni nisamkhonda uNkulunkulu kepha ke akusho ukuthi buyela ku step 1 phinde ugcine ku step 0 lapho nabo ungamati uNkulunkulu umuntu wasevele haleluya uthi la senikhona khona nyalo sale nemukela tibusiso tenu nini haleluya into leti tabe tingaqali ngani nebaprofeti basendvulo taqala kubo baqinisela haleluya haleluya Chubeka. Nina niluswayi lwelive, kodwa nangabe luswayi selulahlekelwe bunanzi balo, pho lobunanzi balo bungabuyiselwa njani? Haleluya. Haleluya. Thina siluswayi lelive. Haleluya. Siluswayi lelive. Haleluya. Ungabi liswayi leliphuphile leselide mnanzi usekhathe ebandleni. Haleluya. Lithi lelive lenkosi sine siluswayi. Haleluya. Luswayi ke siyalanda umsebenzi walo. Linanzisa kudla. Noma ngabe letinto setikhona tentekile la ngaphandle eleveni embangweni kuphi kuphi kepha kwethu kufuna kunakufika thine sifike sishintshe lesimo lesaphandla sesimunyu sesiyababa sekunjani bese tinto setiba kahle sekuba mnandzi ngoba sekufike mina nawe njengoba lithi leli venkosi siluswayi lelive haleluya haleluya na ufika nje ekhaya ukhanza badvungene bacabene noma kusemangweni noma kangikuphi nakufika wena funa babone ukuthi sekufika impendulo haleluya nalebe baqabana bababhana ngamawashini na uqhamuka wena funa bayekelane bangaka bangakalamulwa ngumuntu babone nje ukuthi uyabona lo sekufike bani akusafanelanga sichubeke nalento lebesiyenda haleluya njengemzalwane eh, uma hamba ajikajike emakona ayedvana kuye kuthi nakusukuqhamuka umfundisi kude lokutshelako umbona tiyekelela yena nje athintsitha tidvaba takhe noma duko ukubone sahamba haleluya sizathu yini na kulokuthi lo uluswayi lelive unanzisa tonke tintfo wena lokho uluswayi loluphuphile wenta letintfo kabi eh nakufika lolo selumnandzi lolo ngaka expire kufuna tintfo bese tiyaqonda igama lenkosi libusiswe haleluya chubeka ba alusenamsebenzi walutho kuphela nje kuthi lulahlwe ngephandle lunyathelwe ngetinyawo haleluya lolu luswayi leseliphuphile haleluya selide umsebenzi haleluya haleluya iqale lakhe livi thina siluswayi lolu mnanzi loluvaka tintfo tidleke kudla kube mnanzi nyalo lithi luswayi leseliphuphile selulahlwa ngaphandle Nonyathelo ngetinyawo lulahlwe lapha entaleni. Haleluya. Thandaza ukuthi kungabi ngimi nawe lokho. Haleluya. Sithandazele ukuthi kungabi ngimi nawe. Lolu swayi leseliphuphile lolu nganamsebenzi lo seluchithwa ngaphandle bese linyathelwa ngetinyawo. Haleluya. Haleluya. Bangaze bajabule abantu bangaphandle, abantu basevene, bangaze bagiye, bagiye inkoko bajabulile ukuthi buka ke bekendani. Belela sesinatha naye, sesiphinga naye, sekonke sesikwenda naye. Haleluya. Ngoba sokulolu swayi loluphuphile lesenganamsebenzi. Haleluya. Haleluya. Mthandazo wami nawe awuhlale ke ulapho ukuthi kungafiki la khona sokulolu swayi luseliphuphile, luswayi lesefanele kulahlwa. Haleluya. Ube loluswayelo lomnandi luvaka tintfo tivakalele nakufike wena nje kube nekuthula kube nekujabulo emangweni. Bo babone nje ungathi wena soyimphendvulo yako konke. Haleluya.